Gagauziyanın açık çempionatı topladı diil sade regionun en kaavi güreşçilerini, ama bütün devlettän dä. 2 martta güreş gitti kızgın hem meraklı. Kimsä istämäz kalmaa aşaa, kullanıp kuvedini hem bilgilerini, kimsä kalktı şannı pyedestala, kimsä etişmedi yarı finala da. Uşakların laflarına görä, yarışmaklar hazırlıı üüsek uurda, matta da konkurenţiya büüktü. Çempionat geçer pek ii uurda. Надо сохранять культуру, борьбу. Lääzım ilerletmää güreşin kulturasını, o pek önemli da onda pek çok gözäl priyomlar var, pek ii tehnika. Конкуренция неплохая. Diil prost konkurenţiya, zerä var kaavi da yufka da soperniklär. Mat ardında düşünärdilär kendi uşakları için hem doorudardılar onnarı trenerlär. Maasuz bölä yarışmaklarda belli olêrlar en kaavilär, angıları tanıtaceklar devleti halklararası sport arenasında. İsteerlär güreşmää, büük желаниелä güreşmää, beenerlär, gözäl, dost buldular kendinä сразу, kim Moldaviyadan, kim buradan, erindä, onnar hepsi очень дружные. Вот это самое главное, что сплочает их спорт. 13 команд со всей республики. 13 komanda bütün devlettän, yakın 100 sportçu pay alêr. Konkurenţiya pek büük, zerä toplandı en kaavilär. Участников, спортсменов. Конкуренция очень большая, потому что пришли самые лучшие. Чемпионат открытый АТО Гагаузии, который проходит в Бурчи, очень хорош тем, что Açık çempionat, angısı geçer Baurçuda, pek ii, zerä pek çok komanda geler. Nicä kaavilär sport internatından, taa yufkalar da. Olêr bir çeki kategoriyada, var bölä dä, ölä dä uşaklar. Güreşerlär çok uşaklar, kablederlär çok becermäk. Которые можно выиграть, можно, то есть борются много, дети получают много опыта. Kutlamak laflarınnan paylananlara danıştılar musaafirlär hem küüyün okulun başları. Bölä yarışmakların geçirmesi oldu adet gibi Baurçuda, neçinki burada çalışêr grek-rim güreşmesi sekţiya. Можем проводить полноценные соревнования. Biz var nicä geçirelim yarışmakları bütündän, hep ölä Gagauziyanın açık çempionatını grek-rim güreşmesindä. Baurçu bizdä her kerä grek-rim güreşinnän baalı. Söleyeceydim, ani Baurçu hem klasika sinonim lafları. Bän kutlêêrım sizi bu turnirlän. Классика, слова-синонимы. Я поздравляю вас всех с этим турниром, с праздником борьбы. Мы видели очень много интересных, захватывающих поединков. Biz gördük çok meraklı güreş. Hepsinä isteerim adamaa ii başarılar. Bän umutlanêrım, ani biz ileri dooru görecez pek gözäl güreşleri. Очень прекрасные броски, очень интересные поединки. Baurçu küüyündä grek-rim güreşmesi çalışêr 10 yıldan zeedä. Trener İlya Telpis terbiya etti çok çempion, angıları taradılar üüsek erleri türlü yarışmaklarda. Büün o ilerleder bu işi da örnek buna uşakların taramakları. Bizim çocuklar güreşerlär islää, islää güreşerlär. Неделю назад geldik чемпионат республики. Oldu iki призёр по U23, iki призёр da по юношам oldu, третье место. Finala çıktılar en kaavi devletin güreşçileri hem kablettilär ödülleri, kubokları, diplomnarı hem para baaşlarını. Komandaların aralarında ilk eri kazandılar Baurçu sportçuları, ikinci Kişinöv komandası, üçüncü dä Kişinöv sport liţeyi oldu. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.